Уый изӕр хорз. Нӕ равдыст, куыд зӕгъат, афтӕ райдыдта. Зонындзинӕдтӕй фӕлварӕнтӕ дӕтдзыстӕм иууылдӕр иумӕ. Алыхуызон фӕрстытӕ хӕсдзыстӕм нӕ архайджыты размӕ. Дзуапп сын зынтӕй куы арой, уӕд сын-иу баххуыс кӕндзыстӕм. Амонӕгӕн йӕ бон уыдзӕн мӕнг дзуаппытӕ иу айсын, фарст баивын, науӕд та нӕ архайӕгӕн ратдзыстӕм хионмӕ, зонгӕмӕ кӕнӕ хӕлармӕ бадзурыны фадат. Иу минутмӕ йӕм уый хъуамӕ фӕкӕса. Ахӕм у нӕ фӕтк ӕмӕ райдыдтам, куыд зӕгъат, афтӕ. Абон та нӕ уазджытӕ сты Сӕлбиты Диана ӕмӕ Руслан Якубов. Гас нӕм цӕут. Уой изӕр хорз. Стыр бузныг уын фӕсивӕд, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй мӕ уал мӕ фыццаджыдӕр фӕнды уӕ зӕрдӕйы ахаст базонын. Диана? Тыхсын, фӕлӕ быхсын, Юра. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, Руслан? Дӕр фӕразын. Гайттыр ма. Имӕ уын зӕгъын уӕдӕ нӕ абоны равдысты темӕтӕ сты дыууӕ. Уӕ куыстимӕ баст уыдзысты. Руслан, ды дӕ дӕндӕгты дохтыр, хӕрзӕрӕджы сбӕрӕг кодтам дӕндӕгты дохтырты ӕппӕтдунеон бон. Диана, дӕумӕ та ӕрхауди мыхуырмӕ цыдӕриддӕр журналистикӕимӕ баст у, уыцы темӕ, уымӕн ӕмӕ хӕрзӕрӕджы бирӕ азты размӕ рацыди газет «Пионерская правда»-йы фыццаг номыр, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сымахӕн абоны фӕлварӕнтӕ уыдзысты уыдонимӕ баст. Ӕмӕ фыццаджыдӕр райдайдзыстӕм, Руслан, дӕуӕй. Дӕндӕгтимӕ баст уыдзӕни нӕ фыццаг фарст ӕмӕ иннӕтӕ дӕр дӕумӕ чи хауы, уыдон. Ӕмӕ уӕдӕ, уӕ хорзӕхӕй, режиссертӕ, равдисут ма уал нын Русланы фыццаг фарст. Цал дӕндаджы уыд рагон адӕймагӕн? 33, 32, 36 ӕви 30 дӕндаджы? Куыд дӕм кӕсы? Уартӕ сырдтӕй тынг чи нӕма фӕдарди, ахӕм адӕймагӕн йӕ дӕндӕгтӕ цал уыдысты? Куыд дӕм кӕсы? Дыккаг. Дыккаг? 32? Уый абон адӕймагӕн. Фӕлӕ рагон, зӕгъгӕ, хуымӕтӕджы нӕ зӕгъӕм. Уартӕ мингай азты размӕ чи цард, уыдоны кой кӕнӕм. Герой тынг зын фарста. Ӕмӕ нын зын уыдзысты иууылдӕр, Руслан, дӕумӕ гӕсгӕ ам. Мӕ хъуыды кӕнын хъӕуы, кӕд рагон уыди, уӕд дӕндӕгтӕй фылдӕр архайдтой. Уӕд значит ӕртыккаг вариант 36. 36. Дӕ кӕронбӕттӕн дзуапп у? Нал хъуыды кӕныс? Нал хъуыды. Дызӕрдыг дӕр ыл нӕ кӕныс? 36. Куыд зӕгъай, афтӕ, Руслан. Ӕмӕ ныртӕккӕ бӕрӕг уыдзӕни, раст дзуапп радтай ӕви нӕ, йе уый. Дӕ размӕ дӕр ӕмӕ мӕнӕ студийы дӕр цавӕр хуыз ссудздзӕни, уый уымӕ гӕсгӕ бамбардзыстӕм, дӕ дзуапп раст уыди ӕви нӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Иттӕг раст дзуапп. Иттӕг раст дзуапп. Ӕцӕгӕйдӕр рагон адӕймагӕн йӕ дӕндӕгтӕ уыдысты 36, уымӕн мӕ сырдтӕй бынтон дард нӕма ацыди. Ӕмӕ йӕ ӕууилын хъуыди, уӕдӕ цы кӕна хом дзидза, афтӕ зӕгъӕм. Дарддӕр. Диана, тыхсыс ӕмӕ быхсыс загътай. Йемӕ дӕ уӕдӕ иу чысыл батыхсын кӕнӕм ӕмӕ бабыхсдзынӕ, уый та нӕ уырны. Дианӕйы фарст, уӕ хорзӕхӕй. Кӕм фӕзынд фыццаг мыхуыргӕнӕн кусӕнгарз? Китайы, Францийы, Швейцарийы ӕви Японийы? Уӕ зӕрдыл ма уын иу хатт лӕууын кӕнын, уӕ бон у не ххуысӕй спайда кӕнын, цавӕр равзарат ахӕм хуызӕй? Куыд дӕм кӕсы, Диана? Ахъуыды кӕнӕм, Юра. Дӕ хорзӕхӕй. Ӕви дӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ хъӕумӕ зал? Хъуыды кӕнынӕн ӕппындӕр? Ӕви нӕ бон хъуыды кӕнын у? Уӕдӕ. Ер абоны цардӕй дӕр куы райсӕм, уӕд бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ арӕзт сты Китайы. Ер мӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ кӕсы, цыма цивилизацийӕн йӕ ратӕдзӕнтӕ дӕр сты Китайӕ. Дызӕрдыг кӕнын, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн уӕддӕр Китайыл ӕрлӕудзынӕн. Китайыл. Ӕз куыд зӕгъон, афтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ абон зынаргъ ӕмбӕлттӕ нӕ хъазджытӕ афтӕ тагъд дӕттынц сӕ фӕрстытӕн дзуаппытӕ ӕмӕ ӕртӕккӕ дӕс минутмӕ нӕ хъазт цыма фӕуыдзӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Фӕлӕ нырма нӕ не цӕг фӕлварӕнтӕ разӕй сты. Диана, дӕ кӕронбӕттӕн дзуапп? Цымӕ мама бафарстай? Дызӕрдыг кӕнон. Бӕлвырдӕй дзурыс Китайыл ӕви Ӕз абон мемӕ рбахастон ног зал, Юра. Ӕмӕ мын хъуамӕ ххуыс кӕна. Ӕмӕ ӕз мӕ дзуаппыл баззайдзынӕн Китай. Ӕнӕдызӕрдыгӕй. Дызӕрдыг кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр Китай. Фӕлӕ уӕддӕр дӕ кӕронбӕттӕн дзуапп. Китай. Диана, куыд зӕгъай, афтӕ. Айстам дын дӕ дзуапп, ӕмӕ ныртӕккӕ базондзыстӕм, цавӕр хуызы ссудздзӕн нӕ студийы, уымӕ гӕсгӕ. Раст дзуапп радтай ӕви нӕ, йе уый. Кӕсӕм. Кӕдӕм кӕсын хъӕуы? Раст. Иттӕг раст дзуапп, Диана. Китай уыди, ӕцӕгӕй дӕр. Ӕз раст уыдтӕн, нӕ? Ӕмӕ мӕ ды та фӕцӕй дызӕрдыг кӕнын кодтай. Ӕмӕ мӕ хӕс ахӕм у, цӕмӕй адӕймаг иу чысыл дызӕрдыг кӕнын райдайа. Руслан, ды дӕр уый дӕ зӕрдыл дар. Хорз. Цӕуӕм дарддӕр. Ӕмӕ та фӕстӕмӕ Китайӕ здӕхӕм дӕндӕгтӕм. Русланы фарст, уӕ хорзӕхӕй. Дӕндӕгты цавӕр хуыз уыд модӕйы ӕстӕсӕм ӕнусы Европӕйы? Сырх, сау, цъӕх ӕви фӕныкхуыз? Так, ахъуыдытӕ йыл кӕнӕм. Дӕ хорзӕхӕй. Нӕуи сырх дӕндӕгтӕ рӕсугъд уыдаиккой, нӕ? Искӕй къухӕй ма ссырхуӕнд Диана ӕндӕр. Никуы федтон историйы чингӕ. Фӕлӕ дӕм куыд кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ абон бирӕ цыдӕр ног хабӕрттӕ базондзыстут уӕ дӕсныйады. Уый цӕгдӕр афтӕ. Руслан мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ цӕстытыл цӕуайын кӕны уыцы дӕндӕгтӕ. О, Русланӕн ныр йӕ цӕстыл уайы адӕймаг сырх дӕндӕгтимӕ, цъӕх дӕндӕгтимӕ. Фӕныкхуызы ма Фӕлӕ модӕимӕ ӕнӕуи хуысгӕнӕни ӕви нӕ? Нӕма. Нӕма, нӕма так. Цъӕх сау. Сырх дзы точно нӕ уыдзӕн. Сау дӕр уый дӕндаг куы бамбийа, уӕд вӕййы. Мӕ сӕм кӕд уый хорз касти, Руслан. Цъӕх. Ау, дӕ фӕныкхуыз уӕд. Фӕныкхуыз? Дӕ кӕронбӕттӕн дзуапп у? О. О. Мӕ куы фӕрӕдыйай? О, цы гӕнӕн и. Цӕттӕ дӕ уымӕ, нӕ? Ӕмӕ уын иу сусӕгдзинад зӕгъдзынӕн, уӕддӕр нӕ хъазты фӕстейы чи аззайа, уымӕ рхаудзӕн лӕвар. Иннӕ цӕуы дарддӕр, фӕстейы чи аззад, уымӕ та лӕвар, хорз лӕвар. Руслан, дӕ кӕронбӕттӕн дзуапп? Фӕныкхуыз. Фӕныкхуыз. Нал ыл хъуыды кӕныс? Нал дӕ фӕнды? Мӕ. Дызӕрдыг дӕр ыл нӕ кӕныс? Мӕ цы бакӕнын? Эмӕ, Руслан, куыд зӕгъай, афтӕ. Райстам дын дӕ дзуапп, цас раст уыдзӕн, уый та ныртӕккӕ базондзыстӕм нӕ студийы цырагъы фӕрцы. Ага. Уӕ хорзӕхӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Сырх Руслан. Фӕныкхуыз нӕ уыдысты. Тынг уарзтой дӕндӕгты сау хуыз. Уымӕн ӕмӕ, дам-иу куы фехӕлдысты сӕ дӕндӕгтӕ, уӕд цымӕ иннӕтӕ дӕр иннӕты хсӕн ма хицӕн кӕна, уый тыххӕй сӕ иу барӕй ныссау кодтой сӕ иннӕ дӕндӕгтӕ дӕр. Ахӕм ӕнахуыр мода сӕм уыди. Дарддӕр нӕ фӕрстытӕ зынӕй-зындӕр кӕнынц ӕмӕ цӕуӕм. Мах цӕттӕ стӕм. Дианӕйы фарст, уӕ хорзӕхӕй. Чи уыд журнал «Тайм»-ы фыццаг сыфыл тӕккӕ арӕхдӕр кӕй мыхуыр кодтой, уыцы сылгоймаг? Коко Шанель, Индира Ганди, Мад Майрӕм ӕви Маргарет Тэтчер? Журнал Time. Коко Шанель модӕмӕ бар дардта. Йӕ зӕгъӕм, Time уӕддӕр модӕмӕ афтӕ хӕстӕг нӕ уыд. Йе рмад Майрӕм Таймы, ӕвӕццӕгӕн, иу хатт ӕй нымхуыр кодтаиккой, фӕлӕ бирӕ хӕттыты уӕддӕр йӕ динмӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ хӕстӕг нӕу. Индира Ганди ӕмӕ Маргарет Тэтчеры хсӕн хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, равзарын. Ис ма уын ӕххуыс райсыны фадат дӕр ма уӕ рох кӕнӕд. Цавӕр ӕххуыстӕ нын искӕмӕ бадзурын? Нӕ бон у иу мӕнг дзуапп байсын, уӕ бон у кӕмӕдӕр бадзурын кӕнӕ та фарст баивын. Ма ер ӕз ӕртӕккӕ цы радзырдтон, уыимӕ ӕмткӕй райсгӕ ӕртӕккӕ айсдзысты мад Майрӕм. Мӕм ӕппындӕр ницы баххуыс уыдзӕн. Бӕрӕг нӕй. Ер мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕвӕццӕгӕн Маргарет Тэтчер. Маргарет Тэтчер. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Уый тыххӕй мӕ Тайм Мӕнӕ ӕфсӕн сылгоймаг, зӕгъгӕ, кӕмӕй дзырдтой, уый нӕ? О, ӕмӕ ӕрмӕст Таймынӕй нӕ мыхуыр кодтой йӕ къам, фӕлӕ Советон Цӕдисы дӕр ницӕмӕ кастысты, афтӕмӕй-иу ын йӕ къамтӕ арӕх мыхуыр кодтой. Фӕлӕ Индира Ганди ӕртыккаг хъуыды кӕнон. Нӕ, нал хъуыды кӕнон. Ӕвӕццӕгӕн Маргарет Тэтчер раст уыдзӕни. Кӕронбӕттӕн дзуапп. Мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ о, уый тыххӕй ма Индира Гандийӕн йӕ цард дӕр уыйбӕрц даргъ нӕ уыди, цӕмӕй йӕ бирӕ хӕттыты ныммыхуыр кӕной. Маргарет Тэтчер та йӕ куысты дӕр бирӕ рӕстӕг бацахста, стӕй уый фӕстӕ дӕр Маргарет Тэтчер. Политикӕйы кой нӕ кӕндзыстӕм. Нал хъуыды кӕныс? Таймы бирӕ хӕттыты фыццаг сыфыл мыхуыр кодтой Горбачевы къам дӕр. Ӕмӕ йӕ ӕртӕккӕ йоимӕ параллель куы скӕнӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн раст уыдзӕн зӕгъын Маргарет Тэтчер. Фӕлӕ кӕнӕ уый, кӕнӕ Индира Ганди, фӕлӕ Маргарет Тэтчерыл ӕрлӕудзӕн. Маргарет Тэтчер. Ӕххуыс дӕ нӕ хъӕуы, Диана? Хъӕумӕ, фӕлӕ уал Фӕстӕдӕр мӕ нӕ Афтӕ нӕ зӕгъыс, зынӕй зындӕр кӕнынц, ма Уый у. Уал нӕхи Уымӕй нӕ фӕрӕдыдыстӕм. Мах Русланимӕ афтӕ баныхас кодтам, нӕхи зондӕй уал архайдзыстӕм. Куыд уӕ фӕнды афтӕ? Нырма уал афтӕ. Маргарет Тэтчер. Ага. Диана, Маргарет Тэтчер. Диана Маргарет Тэтчер нӕу, фӕлӕ мӕ дзуапп Маргарет Тэтчер. Диана ӕдзыг Маргарет Тэтчер нӕ. Хорз, бамбӕрстон дӕн. Ӕмӕ куыд зӕгъай, афтӕ, Диана. Хуыцау фӕнды. Ныртӕккӕ йӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм раст дзуапп радтай ӕви нӕ, гъе уый. Кӕсӕм та, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цавӕр хуызы ссудздзӕн, уымӕ. Сырх, Диана. Ӕмӕ дын зӕгъдзынӕн уый, ӕнхъӕл кӕмӕн нӕ уыдтӕ. Мад Майрӕм нӕ? Мад Майрӕм уыди. Ӕцӕгӕйдӕр ӕппӕты фыццаг, ӕппӕты фыццаг нӕ, фӕлӕ ӕппӕтӕй арӕхдӕр кӕй мыхуыр кодтой сӕ фыццаг сыфыл, гъе уый. Раст зӕгъгӕ, Диана, кӕд дӕ уый иу чысыл басабыр кӕндзӕн, ацы фарст мӕнӕ нӕхи кусджыты нӕхи кусджытӕм куы радтон, уӕд уыдон дӕр иууылдӕр Тэтчеры кой кодтой. Магер мад Майрӕм фӕстӕ та чи уыди цымӕ дыккаг? Уый дын нӕ зӕгъдзынӕн. Ир уый базонын хъуыди. Мӕхицӕн ӕй сбӕрӕг кӕндзынӕн. Ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн ӕз. Кайтма Хуыцауыл ӕууӕндыдысты, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уый дӕр Цӕуӕм дарддӕр. Диана, дӕ зӕрдӕйы ахаст нӕ фенкъарди? Ӕппындӕр нӕ. Фӕстӕмӕ дӕндӕгтӕм здӕхӕм. Равдисут ма нын Русланы фарст. Чи сӕвӕрдта йӕхицӕн дыууын цыппар сызгъӕрин дӕндаджы? Клиффорд Джозеф Прайс, Чарли Чаплин, Михай Волонтир ӕви Анна Нетребко? Так. Алкӕмӕн дӕр сӕ Руслан зӕгъдзынӕн ис йӕ туджы цигайнаг миниуджытӕ дӕр. Кӕддӕрты-кӕддӕрты сӕм хӕццӕ кодта цигайнаг туг. Фӕлӕ сӕ чи Райдайӕм Анна Нетребкойы. Оперӕйы зары уый нӕ федтон зӕрин дӕндӕгтӕ. Волонтир дӕр фӕхъазыди кедты киноты ууыл дӕр нӕ федтон ахӕм дӕндӕгтӕ. Чарли Чаплинӕн та черно-белый уыдысты кинотӕ. Ӕмӕ цы хуызӕн уыдысты, уый нӕ равзӕрстай, ну? Клиффорд Джозеф Прайс Клиффорд Джозеф Прайс Уый чи уый зонгӕ дӕр нӕ Ис уын ӕххуыс райсыны? Клиффорд Джозеф Прайс уый зонгӕ дӕр нӕ кӕнын. Мӕ хатт барӕй дӕр афтӕ бакӕнӕм. Зӕгъдзӕн Чарли Чаплин. Чарли Чаплин. Ӕнӕдызӕрдыгӕй. Цы бакӕнӕм? Чарли Чаплин зӕгъ. Чарли Чаплин. Дӕ цӕстытыл уайы Чарли Чаплин дыууын цыппар сызгъӕрин дӕндагимӕ, нӕ? Фӕлӕ Дзургӕ нӕ кодта, дзургӕ нӕ, мӕ не дӕндӕгтӕ дӕр. Ӕгомыг киноты хъазыди. Мӕ дӕндӕгтӕ дӕр ничи уыдта. Худгӕ кодтой тынг. Ӕмӕ-иу дзы уӕд дыууын цыппар сызгъӕрин дӕндаджы ферттывта, Руслан. Уӕддӕр нывджын нӕ уыдысты, нывджын мӕ кӕцӕй равзардзынӕ цавӕр. Дӕ дзуапп? Чарли Чаплин. Чарли Чаплин. Нал хъуыды кӕныс? Нӕ хъуыды Ӕххуыс дӕр дӕ нӕ хъӕуы. Цӕмӕй дзы мӕнг дзуапп айсӕм, уый дӕр дӕ нӕ фӕнды. Нӕ фӕнды. Ма кӕнут. Анна не трепка айсдзыстут. Ма кӕнут, ма кӕнут. Ӕз дӕр уӕд раст Ӕз дӕр уӕд раст загътон, уый зонай. Ма куыд зӕгъат, афтӕ уӕдӕ. Руслан, дӕ дзуапп дын айстам. Ӕмӕ та йӕ ныртӕккӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Чарли Чаплины дзыхы ферттывтой дыууын цыппар сызгъӕрин дӕндаджы. Клиффорд Джозеф Прайс уый чи у зонгӕ дӕр нӕ кӕнын. Фӕиннӕрдӕм кодта Русланы хъуыды. Ер, кӕй зоныс, нӕ, уыдонӕй кӕд дӕ цӕст никуы ӕрхӕцыд, уӕд кӕд кӕй нӕ зоныс, уый куы равзарай, уӕд хуыздӕр уыдзӕн. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, методом исключения, зӕгъгӕ, афтӕ. Руслан, фӕлӕ дӕ рох ма уӕд, сылгоймагмӕ байхъус мӕ иннӕрдӕм. Ага. Цӕй цымӕ ивӕм Чарли Чаплин уыд? Чарли Чаплин. Клиффорд Джозеф Прайс. Ага. Дыууӕ хсӕн адзӕгъӕли Руслан, ӕмӕ ма дӕ фӕстаг хатт иунӕг фарст кӕнын кӕсы? Клиффорд Джозеф Прайс. Клиффорд Джозеф Прайс. Куыд зӕгъай, афтӕ, Руслан. Ага. Уӕвгӕ Чарли Чаплиныл дӕр цӕттӕ уыдтӕн уыцы дзуапп райсынмӕ, фӕлӕ иннӕрдӕм куы нӕ ныццавтаис, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ афтӕ рауадаид. Клиффорд Джозеф Прайс, зӕгъгӕ, загътай Руслан, ӕмӕ йӕ ныртӕккӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм, раст дзуапп радтай ӕви нӕ, гъе уый. Кӕсӕм та нӕ студийы рухсмӕ. Сырх. Ага. Уый уыди цӕгӕйдӕр. Кӕс-ма, Руслан фӕхӕсджын дӕ Дианӕ. Иу фарст. Хорз. Цӕуӕм дарддӕр. Дианӕйы рад ӕрхӕццӕ, ӕмӕ ма нын Дианӕйы фарст равдисут. Кӕд фӕзынд Уӕрӕсейы сывӕллӕтты фыццаг журнал? Дыууынӕм ӕнусы, нудӕсӕм ӕнусы, ӕвддӕсӕм ӕнусы ӕви ӕстдӕсӕм ӕнусы? Юра, чи зоны, ӕртӕккӕ Цыма дыл хӕс ӕвӕрдтам, афтӕ нӕ? Ӕртӕккӕ кӕд раст дзуапп нӕ радтон нӕ ацы фарстӕн, уӕддӕр дын ӕз зӕгъдзынӕн. Журнал Ногдзау фӕзынд 1937 азы. Уый зонын бӕлвырд. Ер Уӕрӕсейы сывӕллӕтты фыццаг журнал та уыд ӕвӕццӕгӕн уӕд. Мӕнӕ диссаг, абон ӕххуыс никӕй хъӕуы. Уый ома хорз ӕм хъӕуы ӕххуыс. Цавӕр? Ерӕм хъуамӕ раст дзуапп радтон. Ӕппындӕр иннӕтыл куы нӕ радтон, уӕддӕр. Мӕ диссаг та цы уый, бон нӕхи цӕттӕ кодтам цӕмӕдӕр, нӕ? Чидӕр мӕм цыди интервьюмӕ ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕ дӕ ма сывӕллӕтты журнал тыххӕй радзур. Ӕмӕ дуне бакастӕн интернеты, фӕлӕ мӕ ӕртыккӕ та мӕхӕдӕг мӕхи схӕццӕ кӕндзынӕн. Кӕм дам ахауин, уый дам-иу куы зонин, уӕд дам байтауин. Ӕртӕккӕ уыдзӕн афтӕ. Мӕнӕ уасӕг куыд загъта, ӕз ныууасдзынӕн, нӕ? Мӕ чи сыста, уый сыстад, ӕз зӕгъдзынӕн мӕ раст уа, нӕ уа, уый нӕ зонын. Ӕххуыс дӕ нал Ӕххуыс мӕ хъӕуы. О. Кӕс, нӕ бон у фарст баивын, нӕ бон у иу мӕнг дзуапп байсын, кӕнӕ та нӕ бон у искӕмӕ бадзурын. Нӕ, амӕн мӕхи дӕр цымыдис кӕны раст фарст. Айсут иу мӕнг дзуапп. Иу мӕнг дзуапп. Нӕ режиссертӕ Дианӕйы бафӕндыд, цӕмӕй дзы иу мӕнг дзуапп байсӕм ацы фарсты ӕмӕ ма уӕ хорзӕхӕй уыцы фадат ын раттӕм. О, Майер ӕз мӕхӕдӕг дӕр. Дыууынӕм ӕнус уыди рӕдыд дзуапп. О. Рядонӕй цымӕ кӕцы у? Ер ӕз мӕхӕдӕг дӕр афтӕ хъуыды кодтон, уый уыдзӕни кӕнӕ ӕстдӕсӕм ӕнусы кӕрон ӕмӕ ӕнудӕсӕм ӕнусы райдиан йод кӕнӕ ӕнудӕсӕм ӕнусы райдиан уыдзӕни кӕнӕ ӕстдӕсӕм ӕнусы кӕрон. Ӕмӕ? Ер афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд фыссӕнгӕрзтӕ фӕзындысты рагацау, нӕ? Ӕмӕ уӕд цӕуылнӕ хъуамӕ сывӕллӕттӕн дӕр истытӕ фыстаиккой? Фӕлӕ мӕнӕ журналы хуызы рауадзын, кӕд, зӕгъӕм, «Известия» газетыл нӕ 100 цасдӕр азы цӕуы, уӕд сывӕллӕтты журнал куыд фӕзындаид газетӕй куыд мыхуыр фӕрӕз, афтӕ йӕ разӕй нӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фӕзынди ӕнудӕсӕм ӕнусы райдиан мӕм афтӕ кӕсы. Кӕнӕ ӕстдӕсӕм ӕнусы кӕрон. Кӕнӕ, кӕнӕ. Кӕсы, Диана, уӕддӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕстдӕсӕм ӕнус уӕд. Ӕстдӕсӕм ӕнус. Ӕвӕццӕгӕн, о. Ӕстдӕсӕм ӕнусы кӕрон уыдзӕни уый. Ӕвддӕсӕм ӕнус. Уый ӕгӕр, ӕгӕр. Ӕгӕр дард у. Мамма кӕсы. Мамма фарон дӕр дард кӕсы, фӕлӕ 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 афтӕ куы ахъуыды кӕнай, уӕд та Уӕрӕсе, нӕ, йе Уӕрӕсе стыр у ӕмӕ йе уӕд мыхуыры фӕрӕзтӕ дӕр ӕндӕрхуызӕн хуымӕтӕгдӕр уыдысты. Махыл цы бӕрнон хӕстӕ вӕрди. Йе кӕд ногдзауыл цӕуы уал азы, нӕ, 37 азӕй фӕстӕмӕ цӕуы. Дӕ дзуапп, Диана? Ӕстдӕсӕм ӕнус. Ӕстдӕсӕм ӕнус. Нал дӕ хъӕуы хуыздӕр, хъуыды дӕр нал Хъӕумӕ бӕргӕ, Юра, дӕ цӕстмӕ уӕддӕр ныкъул куы фӕдзурын, уӕд, фӕлӕ тынг тызмӕгӕй лӕууыс ӕмӕ нӕ зонын. Мӕ уӕд фӕхӕрам уыдзысты, чи нӕм хъаздзӕн дарддӕр дӕр. Мӕ гӕсгӕ ӕстдӕсӕм ӕнус. Ӕстдӕсӕм ӕнус. Баззайӕд. Кӕронбӕттӕн дзуапп. О. Куыд зӕгъай, афтӕ, Диана. Ныртӕккӕ базондзыстӕм, цас раст уыди дӕ дзуапп, гъе уый. Хъӕлмӕ кӕсӕм. А, ӕстдӕсӕм ӕнус. Афтӕ уыди. Ӕцӕгӕй дӕр ӕстдӕсӕм ӕнусы. Федтай ӕмӕ дам хъуамӕ сылгоймаг хъуыды ма кӕна, афтӕмӕй дзуӕппытӕ дӕтта, нӕ? Уӕддӕр хъуыды кӕнын куыннӕ хъӕуы. Барохи, барохи. Хорз, цӕуӕм дарддӕр. Русланы рад ӕрхӕццӕ. Ӕмӕ та фӕстӕмӕ дӕндӕгтӕм здӕхӕм. Уӕ хорзӕхӕй, Русланы фарст ма нын равдисут. Ӕппӕты зынаргъдӕр дӕндагӕн аукционы бафыстой 31 000 долларӕй фылдӕр. Кӕй дӕндаг уыд? Наполеоны, Джон Ленноны, Винсент Ван Гогы ӕви Христофор Колумбы? Иу дӕндагӕй чидӕр йӕ дзыпп 30 000 долларӕй фӕцух кодта иу дӕндаджы тыххӕй. Уый цавӕр дӕндаг уыди цымӕ? Так, Христофор Колумб нӕ уыдзӕн. Ӕгӕр раджы уыди. Йӕ дӕндӕгтӕ нӕ баззадысты дӕумӕ гӕсгӕ, Руслан? Наполеон гӕнӕн ис, фӕлӕ уый дӕр остров, необитаемый остров амард, фӕлӕ. Цы у меня дӕндаг сыппӕрстаиккой? Дӕ зӕрдыл дын лӕууын кӕнын, Руслан, дӕ бон у ӕххуыс райсын. Джон Леннон уыд. Джон Леннон. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Винсент Ван Гог дӕм Винсент Ван Гог дӕм дӕндагджын нӕ фӕкаст, нӕ? Уый тыххӕй дӕр нӕ зӕгъын, фӕлӕ уӕддӕр Джон Леннон куыддӕр уый нӕхи эпохӕйы у, стӕй мӕнмӕ кӕсы Джон Леннон у. Джон Леннон. Дыккаг. Ӕнӕдызӕрдыгӕй. Ӕнӕдызӕрдыгӕй. Ӕххуыс дӕр дӕ нӕ хъӕуы. Джон Леннон. Раст дӕ бамбӕрстон? О. Ӕмӕ куыд зӕгъай, афтӕ. Ныртӕккӕ базондзыстӕм, ӕппӕты зынаргъдӕр дӕндаг кӕмӕн уыди, уый раст базыдтай, Руслан ӕви нӕ, йӕ уый. Кӕсӕм та нӕ студийы рухсмӕ. А, Джон Леннон уыди цӕуылдӕр. Иу хатт ахӕм хабар дӕр ма уыди. Джон Леннон кӕмдӕр дон банызта ӕмӕ йӕ агуывзӕ ӕрвӕрдта. Ӕмӕ йӕ иу сылгоймаг милуанӕй балхӕдта. Уыцы агуывзӕ? Ер федтай? Ды та дӕндаг. Йӕ дӕндаг та бынтон. О. Дарддӕр цӕуӕм. Разы нӕ дӕ, Юра? Цӕимӕ? Дӕ зӕрдӕ нӕ райы, мӕнӕ дзӕбӕх цӕуӕм. Уӕдӕ. Ӕмӕ ӕрхӕццӕ стӕм Дианӕйы фарстмӕ. Уӕ хорзӕхӕй равдисут ма нын ӕй. Мӕнӕ. Фыццаг рекламон хъусынгӕнинаг ныммыхуыр кодтой 1657 азы Уӕрӕсейы, Китайы, Английы ӕви Тунисы? Ныммыхуыр кодтой, нӕ? Рекламон хъусынгӕнинаг. 1657 азы. Мӕнмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы уӕд нырма фыссын дӕр цыма дзӕбӕх нӕ зыдтой, афтӕ мӕм кӕсы. Тунисы уымӕй уӕлдай кӕдӕй ныв нӕ ныккодтой искуы дурыл. Англисы ӕви Китайы, нӕ? Ахъуыды кӕнӕм, нӕ, Юра? Ӕркӕс-ма, гъер цӕмӕй дӕ цы хъусынгӕнинаг ныммыхуыр кодтай, уый иу хабар уымӕй ныммыхуыр кодтай, нӕ, фӕлӕ ма дын хъуамӕ кӕсгӕ дӕр истимӕ бакӕна, кӕд рекламӕ у, уӕд уый тыххӕй та цы кӕмӕй ныммыхуыр кодтай, нӕ, зӕгъӕм, мыхуыры фӕрӕз у ӕви цы у, уый хъуамӕ апарахат кӕнай. Ӕмӕ адӕм уыйбӕрц размӕ цыд хъуамӕ уой, нӕ, цӕмӕй кӕнӕ газеттӕ исой, кӕнӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ листовкӕйы хуызӕй чидӕр райса, кӕмӕн ӕй ныммыхуыр кодтой. Мӕгӕр 1657 азы афтӕ размӕ цыд, кӕцы паддзахад уыд. Уӕрӕсе ӕвӕццӕгӕн, бынтон мӕмӕ гӕсгӕ нӕ ам. Англис о, Китай дӕр о, Тунис дызӕрдыггаг у, нӕ зонын. Ер, чи зоны, рӕдийын, фӕлӕ ӕз равзарин Англис ӕмӕ Китайы хсӕн. Фӕлӕ та ӕртӕккӕ Тунис уыдзӕни. Ӕз та цард рӕдинӕй тынгдӕр цы кӕнын. Фӕлӕ ер афтӕ, афтӕ куы хъуыды кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, Йе адӕммӕ гӕсгӕ нӕ, ома мӕнӕ чи дзы цӕры, кӕмӕн ӕй ныммыхуыр кодтой, уыдонмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕнӕ Англис, кӕнӕ Китай. Мӕнмӕ гӕсгӕ Англисы. Дӕ кӕронбӕттӕн дзуапп. Ӕххуыстӕ нӕ хъӕуы. Цавӕр хуызтӕ ма уыни? Кӕнӕ фарст баивӕн ис, кӕнӕ та искӕмӕ бадзурӕн и. Англисы. Китай нӕ. Ӕз ӕрмӕстдӕр цӕмӕй дӕ дзуапп сбӕлвырд кӕнон, уый тыххӕй. Англис. Куыд зӕгъай, афтӕ, Диана. Ныртӕккӕ Тунис куы разынид, нӕ, Диана? Айстам дын дӕ дзуапп. Ныртӕккӕ бӕрӕг уыдзӕни, цас раст дзуапп радтай, уый нӕ студийы хуызӕй. Ӕркӕсӕм та йӕм. Ага. Иттӕг раст дзуапп. Базыдтай йӕ. Хорз, Диана. Куыд мӕ фӕсайрадин кодтай? Федтай. Афтӕ мӕн аххосджын фӕкӕнынц. Ой, такой худын куы райдайон. Цӕй, мӕхимӕ аххос исын. Цӕуӕм дарддӕр. Ӕз дӕндӕгты дохтыр. Руслан, цы дӕндӕгтимӕ кусыс, уыдонмӕ фӕстӕмӕ здӕхӕм. Уӕ хорзӕхӕй равдисут ма нын Русланы фарст. Кӕцы бӕстӕйы ис ӕхсыры дӕндӕгты банк? Мӕнӕ уырыссагау молочные зубы, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, уый. Норвегийы, Австралийы, Таиланды ӕви Эквадоры? Бакӕсӕм Норвеги. Ага. Норвеги. Норвеги. Ӕххуыстӕ нӕ хъӕуы. Мака Руслан. Кӕмӕ бадзурон? Бадзурон Уыйас бирӕ фӕрстытом нал хауы, ӕмӕ нырма уал иу чысыл ӕртӕккӕ Руслан раст дзуапп куы радта ӕнӕххуысӕй, уӕд Руслан фӕразӕй уыдзӕн. Нырма уал стут ӕмдых, фӕлӕ Диана райста иу ӕххуыс. Уымӕ гӕсгӕ Руслан ӕз дӕр тыххӕй дӕ цӕмӕй ӕххуыс райсай, уый агурын. Фӕлӕ нӕ сӕтты, нӕ комы сӕтты. Нал хъуыды кӕныс иннӕ паддзахӕдтыл, нӕ? Мӕнмӕ хъуыды дӕр ницы. Норвеги. Норвеги. Ӕнӕ дызӕрдыгӕй. Чысыл дызӕрдыгимӕ, фӕлӕ Норвеги нӕ. Ага. Хорз. Русланимӕ дзурын мӕ бон нӕу. Уымӕн мӕ дӕндӕгты дохтырӕй гыццылӕй нырмӕ тӕрсын. Ӕз дӕр. Хорз, Руслан. Куыд зӕгъай, афтӕ. О. Райстам дын дӕ дзуапп, ӕмӕ ныртӕккӕ базондзыстӕм, цас раст уыди, уый. Нӕ студийы рухс цымӕ цы зӕгъдзӕн? Зӕгъдзӕн Таиланды. Раст уыдтӕ, Руслан, Норвеги у. Уымӕн ӕмӕ Уымӕн ӕмӕ цӕмӕн? Таиланд, Таиланд, ницы сӕм и, Эквадор дӕр афтӕ, Австрали, фӕлӕ Норвеги афтӕ современные, думаю. О, ӕмӕ ахӕм ӕнахуыр хъӕппӕристӕ равдисынц нӕ ӕхсырдӕндӕгты банкеттӕ аразынмӕ, нӕ? Ага, бамбӕрстон дӕн. Замманайы фарст дӕм ӕрхаудзӕн ныртӕккӕ, Диана. Раст зӕгъгӕ, мӕхимӕ дӕр тынг цымыдисаг фӕкаст. О, хорзӕхӕй, Дианайы фарст. 2012 азы Португалийы рауагътой газет «Терра Ностра». Цӕмӕй хъуыстгонд уыд? Конд уыд бӕласы сыфыл, уыд къухӕй фыст, кодта хӕрздӕф, кӕнӕ асӕй уыд ӕппӕты къаддӕр. Терра Ностра, Португалийы газет. Я же Коза Ностра цы зонын, Терра Ностра цы нӕ зонын. Наша земля, зӕгъгӕ, тӕлмацӕй куы кӕнай, уӕд. Наша земля, на. Ер цӕмӕй ацы фарст ам сымахмӕ уа, уый тыххӕй хъуамӕ цыдӕр диссаджы цыдӕр уыдаид, нӕ? Ер кодта хӕрздӕф, уый мӕнӕ ӕз дӕр ногдзау ӕртӕккӕ бапырх кӕндзынӕн ӕмӕ хъуысгӕ дӕр никуы ракӕндзӕни. Асӕй уыд ӕппӕты къаддӕр газет, асӕй уыд ӕппӕтӕй къаддӕр, чи зоны, уыд къухӕй фыст, ер уымӕй дӕр нӕ баззадаид. Конд уыд бӕлас сыфыл. Ер цӕмӕй историйы баззайай, нӕ, уый тыххӕй хъуамӕ бӕлас сыфыл газет ныффыссай. Ер ӕз куыд редактор афтӕ хъуыды кӕнын, нӕ? Ер ахъуыды ма йыл кӕн. Ер зӕгъӕм, ер ӕртӕккӕ ныггыццыл кодтон ногдзау. Диссаг нӕу, къухӕй йӕ куы ныффыссон, уӕддӕр диссаг нӕу. Тӕфы тыххӕй загътон, фӕлӕ бӕласы сыфыл газет скӕн, уый мӕмӕ гӕсгӕ ахӕм цау у, кӕцы историйы баззайдзӕн ӕмӕ дӕ ахъуыстгонд кӕндзӕн. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Терра Ностра чи рауагъта, уыдон дӕр 2012 азы загътой, ӕмӕ сыф зӕххӕй цӕуы ӕмӕ уадз мӕ бӕлас сыфыл конд ӕнӕ газет. Бирӕ цыдӕр логикон фӕзилӕнтӕй дӕр. Юра, иу хатт куыд вӕййыс, истимӕ истӕмӕй бафӕрсын, ӕмӕ ерыс мӕнӕ цытӕ радзырдтон, дон мӕхинымӕр ахъуыды кӕнын, мӕ мӕ дзуапп куы фӕзӕгъын, уӕд адӕм нӕ фембарынц, цӕмӕ афтӕ загъта. Фӕлӕ сылгоймагӕн йӕ зонд у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ ма кӕд нӕм бирӕ фарстатӕ нал баззад, уӕд ма телефонӕй адзурӕм ӕмӕ мӕ дзӕбӕх сылгоймаджы батыхсын кӕнӕм. Цӕуылнӕ? Режиссертӕ Сӕлбиты Дианӕйы бафӕндыд, цӕмӕй бадзурӕм телефонӕй. Ӕххуыс бацагуырдта ӕмӕ кӕмӕй агурӕм ӕххуыс? Ӕххуыс агурӕм Ирыстоны зындгонддӕр, кадджындӕр сылгоймӕгтӕй иу Танделаты Розӕйӕн. Розӕ уымӕн ӕмӕ хорз ӕмбал, мӕ зӕххыл цы нӕ зоны, уый нӕй. Терра Ностра зондзӕн, нӕ зондзӕн, уый нӕ зон, фӕлӕ махӕй куыд базондзыстӕм, дӕр хъуамӕ афтӕ базонӕм, ӕмӕ йӕм бадзурӕм, ӕмӕ йын ӕй бамбарын кӕнӕм. Хорз уӕдӕ, бадзурӕм ма уӕдӕ Розӕмӕ, Танделаты Розӕмӕ ӕмӕ йӕ бафӕрсӕм португайлаг газет Терра Ностра-йӕ. Алло. Алло, Роза. Роза, хъусыс нӕ? А, хъусын, хъусын. Дӕ изӕр хорз. Дзурӕм дӕм национ телеуынынадӕй, куыд зӕгъай, афтӕ зӕгъгӕ, викторинӕйы студийӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ам нӕ цуры ис Сӕлбиты Дианӕ, куыд загъта, афтӕмӕй дӕ хорз хӕлар ӕмӕ дӕ бацагуырдта, цӕмӕй йын баххуыс кӕнай. Ӕмӕ дын бамбарын кӕнон, куыд ын баххуыс кӕнын уыдзӕни дӕ бон, уый. Ныртӕккӕ дын Дианӕ бакӕсдзӕни фарст, цыппар варианты дзуаппытӕ ӕмӕ дзы ӕмӕ йын хъуамӕ минутмӕ ды раст кӕцы у дӕумӕ гӕсгӕ уый зӕгъай. Диана, цӕттӕ дӕ? Ӕз о. Роза, ды та? Ӕмӕ? Уӕдӕ уӕ минут райдыдта, уӕ хорзӕхӕй. Роза, иу минут йеддӕмӕ нын нӕй. 2000, хъус лӕмбынӕг, 2012 азы Португалийы рауагътой газет Терра Ностра ӕмӕ цӕмӕй хъуыстгонд уыд, конд уыд бӕласы сыфыл. Уыд къухӕй фыст, кодта хӕрздӕф ӕмӕ асӕй уыд ӕппӕты къаддӕр. Цӕмӕй хъуыстгонд уыд? Рӕвдздӕр цӕг. Этот, уыцы чиныг уыд ӕппӕты къаддӕр. Ӕппӕты къаддӕр зӕгъыс, Роза? Газет уыд, газет, Роза, газет. Газет? Уӕд газет бӕласы сыфыл скодтаиккой уыдон. О, хорз. Бузныг, Роза. Бузныг, Роза. Стыр бузныг. Уӕ рӕстӕг фӕвӕййы, фӕлӕ гыццыл афонӕй раздӕр уӕддӕр радтай дзуапп. Бузныг, Роза. Бузныг. Диана? Иу хуызӕн хъуыды кӕнӕм, конд уыд бӕлас сыфыл. Нал дызӕрдыг кӕныс? Иугӕр дыууӕ зӕгъут, уӕд зӕгъыс? Розӕйы фӕстейыл нал дызӕрдыг кӕн, куы фӕрӕдийон, уӕддӕр-иу йӕ аххос кӕндзынӕн. Уый фӕрӕдыди. Кӕсыс? Диана фӕзӕгъы сылгоймаг ахӕм, сылгоймаг у Хорз, Диана. Куыд зӕгъат, афтӕ дыууӕйӕ Розӕимӕ. Райстам дын дӕ дзуапп. Афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ конд уыд бӕласы сыфыл. Мах афтӕ хъуыды кӕнӕм. Цас раст хъуыды кӕнут, уый та ныртӕккӕ базондзыстӕм нӕ студийы рухсы фӕрцы. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Иу чысыл фӕрӕдыдыстут, Диана, Розӕимӕ. Уый аххосӕй фӕкӕндзынӕ Роза? О, да. Ага. Роза зӕгъын Диана. Бамбӕрстон дӕм. Фӕлӕ дӕм вот кӕцы вариантмӕ дӕ зӕрдӕ хсайы уӕддӕр? Ӕвӕццӕгӕн ӕппӕты къаддӕр. Ой, мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Уый раст уыдаид. Диана ӕппӕтӕй къаддӕр куы загътаис, уӕд Роза дӕр уый срӕдыди иу афон, фӕлӕ уый фӕстӕ... Ӕмӕ ӕз мӕхӕдӕг фыццаг ууыл ахъуыды кодтон, фӕлӕ мӕгъауддӕр ӕппӕты къаддӕр Уртӕ левша судзины бырынкъыл куы сарӕзта цыдӕртӕ, мӕм диссаг нӕ фӕкасти. Ер бӕлас сыфыл скӕн газет, уый мӕм цыма диссаг дӕр фӕкасти. Диссаг та цӕмӕ уыд, Диана, уый зоныс, уымӕн ӕмӕ асӕй уыд мӕнӕ посты маркӕйы дӕр къаддӕр уыцы газет. Ӕмӕ уыди мӕнӕ хӕйттӕй ӕххӕст ӕрмӕджытимӕ. Афтӕмӕй та. Мамали рахъуыды кӕ бӕлас сыфыл газетты фыстой та куыд диссаг Уый та иннӕмӕн фӕуӕд хъуыдыйаг ӕмӕ иннӕ хатт та бӕласы сыфыл. Ӕмӕ афтӕ дӕр. Хорз, Диана, хъыгагӕн, фӕрӕдыдтӕ. Гӕнӕн нӕй, гӕнӕн нӕй. Фӕстӕмӕ дӕндӕгтӕм здӕхӕм, Руслан. Айрох нӕ сты нӕ дӕндӕгтӕ. Уӕ хорзӕхӕй, Русланы фарст. Кӕцы цӕрӕгойӕн нӕй раззаг дӕндӕгтӕ йӕ уӕллаг ӕфсӕрыл? Хӕрӕгӕн, жирафӕн, тигрӕн ӕви мыстӕн? Йӕ уӕллаг ӕфсӕрыл нӕй дӕндӕгтӕ. Кӕцы цӕрӕгойӕн? Йӕ уӕллаг ӕфсӕрыл, нӕ? О. Тигрӕн ис. Хӕрӕгӕн дӕр уӕдӕ куыннӕ и. Ӕххуыс дӕ нӕ хъӕуы? Руслан мыййаг. Хӕрджытимӕ, зӕгъӕм, хорз зонгӕ чи у, ахӕм хӕлӕрттӕ дын нӕй? Хӕрӕгӕн куыннӕ ис хӕрӕгӕн. Ӕмӕ Русланмӕ бадзурӕм. Русланмӕ? Дӕу дӕр ӕххуыс Ӕви нӕ хъӕуы. Жирафӕн нӕй. Жирафӕн? Мыст дӕ цӕсты нӕ ахады, нӕ? Жираф. Дыккаг. Жираф. А. Уды тигрӕн ис, хӕрӕгӕн 100% ис. Мыст дӕр Мыстӕн дӕр ис жираф. Жираф. О. Нал дызӕрдыг кӕныс? Нал. Ӕххуыс дӕр дӕ нӕ хъӕуы? Фарст дӕр нӕ ивӕм, дзургӕ дӕр никӕмӕ кӕнӕм, нӕ? Диана йӕхиуыл куыд ӕууӕнды, нӕ? Мӕ нӕлгоймаг хъуамӕ афтӕ уа. Быдӕр хъуамӕ дызӕрдыг ма кӕна. Руслан, жираф. Жираф. Куыд зӕгъай, афтӕ. Ме ртӕккӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Ацы цӕрӕгойтӕн Руслан сӕ дӕндӕгты хабар хорз кӕмӕн зоны, уый раст у ӕви нӕ. Ӕркӕсӕм ма уӕдӕ нӕ студийы цымӕ цавӕр рухс ссудздзӕн. Жираф, жираф у цӕгӕйдӕр уыцы фӕцӕйдзырдтон уыцы хӕрӕг зӕгъын жираф у цӕгӕйдӕр. Хорз, Руслан, дзӕвгар разӕй фӕд, дзӕвгар нӕ, фӕлӕ иу чысыл фӕразӕй дӕ. Диана, ис ма дын гӕнӕн. Ӕмӕ та ӕрхӕццӕ стӕм фӕстӕмӕ Дианӕйы фӕрстытӕм. Уӕ хорзӕхӕй равдисут ма нын йӕ хӕслӕвӕрд. 1990 азы Уӕрӕсейы газеттӕй иу бахауд Гиннесы рекордты чиныгмӕ. Йӕ тираж ӕппӕты фылдӕр кӕй уыд, уый тыххӕй. Цавӕр газет уыд? Труд, Правда, Аргументы и факты ӕви Коммерсант? Аргументы и факты. Ӕнӕдызӕрдыгӕй. Уый цӕмӕй, Жанна, дӕ дзуапп бӕлвырддзинад дын ӕххӕстӕй бамбарон, уый тыххӕй бафӕрсын. Труд нӕ уыдаид, правда дӕр нӕ уыдаид. Коммерсант, коммерсант 1900 нӕуӕдзӕм азы аргументы и факты, мӕмӕ гӕсгӕ. Ӕххӕст дзуапп. Ӕнӕдызӕрдыгӕй кӕронбӕттӕн Юра, дызӕрдыгыл кӕнын. Дызӕрдыгыл кӕнын, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ аргументы и факты. Аргументы и факты. Зӕгъон мӕ ныхас, Диана, айстам дын дӕ дзуапп, зӕгъгӕ? Аргументы и факты ахӕм газет уыд, ӕмӕ дзы судты дӕр спайда кодтой. Ахӕм ӕрмӕджытӕ дзы ныммыхуыр кодтой. Стӕй ӕрмӕст Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма-иу, зӕгъӕм, мӕнӕ ӕппӕтдунеон хабӕртты дӕр цыдӕр хъуыддӕгтӕ куы уыд, уӕд-иу сӕ уыцы газеты мыхуыр кодтой. Ӕмӕ йӕ уырдыгӕй куы асимӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ аргументы и факты. Йе иннӕ газеттӕ цӕст уыйбӕрц нӕ ахадынц дӕр куыд зӕгъон, фӕлӕ уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ аргументы и факты. Хъуыстгонд дӕр у. Айстам дын дӕ дзуапп, хъуыды, Диана, аргументы и факты. Зӕгъдзынӕн ӕрмӕст ма уый, ӕмӕ уӕд уыцы аз йӕ тираж схӕццӕ 22 милуан ӕмӕ 400 цасдӕр минмӕ. Уый уыди уыцы газетты тираж. Хер кӕцы газеты, Диана, уый та ныртӕккӕ базондзыстӕм нӕ студийы рухсы фӕрцы. Ӕмӕ та ӕдзынӕг кӕсӕм. Ой. Раст дзуапп. Аргументы и факты уыди Ӕз ӕй бамбӕрстон, ӕрмӕг куыд кӕнын хъӕуы. Фыццаг цы ахъуыды кӕнын, уый фӕхъӕуы фӕзӕгъын, уый тыххӕй мӕ уый растдӕр вӕййы. Уый фӕстӕ ӕндӕр, мӕхицӕн цыдӕртӕ хъуыды кӕнын райдайын, мӕхӕдӕг мӕхи фӕрӕдин. Хорз. Нӕ кӕронбӕттӕн фӕрстытӕм ӕрхӕццӕ стӕм. Ис ма уын ӕххуысӕй спайда кӕныны бар, Диана дӕуӕн дӕ фарст баивыны бар, Руслан дӕуӕн искӕмӕ бадзурыны кӕнӕ фарст баивыны дӕ бон у дыууӕйы дӕр спайда кӕнай. Диана, ды дӕр афтӕ. Хорз. Фӕлӕ кӕд уӕ фӕнды, уӕд сӕ ӕппындӕр дӕр ма спайда кӕнут. Хорз. Диссаджы фарст. Руслан, жирафтӕ ӕмӕ хӕрджытӕй дард нӕ цӕуӕм, фӕлӕ цӕрӕгойты иу чысыл фӕлыстӕгдӕр кодтам. Равдисут ма нын Русланы фарст. Цал дӕндаджы гӕнӕн ис ӕмӕ уа сӕтӕлӕгӕн? Сӕтӕлӕг уый, кӕд ӕй исчи не мбары, уӕд улитка. 205, 2500, 5200 кӕнӕ та 55 000. 55 000 дӕндагӕй сӕтӕлӕгӕн ӕнӕхъӕнӕй дӕр дӕндаг куы фестдзӕни. Руслан, цытӕ дын ӕвзарын кӕнӕм, уый уыныс, нӕ? Диссӕгтӕ. Афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ йын цы банымадтой, мӕ хойбӕрц сты, фӕлӕ сӕ бон у ӕмӕ ахӕм нымӕц уа. Куыд дӕм кӕсы? Нӕ бон у фарст баивын, кӕнӕ искӕмӕ бадзурын. 2000 Уый царды мидӕг ма иу хатт вӕййы уӕлдӕн. Уыцы иу рӕстӕг ын йӕ бон у ӕмӕ уа уӕлдӕндаджы. Уыдта мӕнӕ фыццаг. Фыццаг. Ӕви йыл ахъуыды кӕнон. Мӕнӕ Диана куыд загъта, ӕрдӕбон ӕрдӕм уыцы дыууӕ кӕцыдӕртӕ уаиккой, фӕлӕ та дӕм ӕртыккӕ Тунис разындзӕн, зӕгъгӕ. Ома Цы бӕрӕг и? Ер 5000 дӕндаджы хъуамӕ сӕтӕлӕгыл кӕцырдыгӕй ӕрзайы. Диана, афтӕ сӕм ма кӕсы, мӕ мын адӕймаджы дӕндӕгты Уӕдта дыккаг уӕд 2 мины мӕрдӕг. 2 мины мӕрдӕг. Нал хъуыды кӕныс? Дӕ фарст баивын дӕр дӕн нӕ фӕнды. Нӕ? Дон ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ дадзинты хуызӕн истытӕ сты, нӕ дӕр. Фенӕм. 2000 мӕрдӕг. Мӕрдӕг. Куыд зӕгъай, афтӕ, Руслан? Ныртӕккӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм, 2000 мӕрдӕг дӕндаджы бацӕуы сӕтӕлӕджы дзыхы ӕви къаддӕр кӕнӕ фылдӕр, йе уый. Цы рухс ссудза, уымӕ гӕсгӕ, уӕ хорзӕхӕй. Сырх, Руслан. 2000 мӕрдӕг нӕ фӕлӕ 55 000 дӕндаджы йӕ бон у ӕмӕ рзайа сӕтӕлӕгыл. Ахӕм диссаджы цӕрӕгой ӕнӕзынгӕйӕ. Тыххуды фен. Интернеты йӕ къам исдзымӕ хъуамӕ фенӕм Русланимӕ. Уӕ хорзӕхӕй, куыддӕриддӕр уӕ фӕнда, афтӕ. 25 000 дӕндаджы. Ӕмӕ, Диана, фӕстаг фарст хауы дӕумӕ. Ӕз цӕттӕ дӕн. Ага. Равдисут ма нын Дианӕйы фарст. Чи спайда кодта фыццаг хатт гуымиры дзырд журналюгӕйӕ? Александр Градский, Леонид Агутин, Ирина Аллегрова ӕви Анита Цой? Веро, чи фӕнды кӕд дӕр дзӕсгом нӕу, нӕ? Цы ном ныл авӕрдта, зӕгъыс, нӕ, Диана? Гуымиры дзырд. Ер, цӕмӕй гуымиры дзырдӕй спайда кӕнай, уый тыххӕй хъуамӕ дӕхи дӕхӕдӕг дӕр гуымиры адӕймаг уай ӕмӕ дӕ миддуне дӕр афтӕ уа, нӕ? Ӕндӕр, зӕгъӕм, Ерградский Ам ницуал дзурын фӕстаг фарст, куыддӕриддӕр зӕгъат, афтӕ. Ирыдонӕн се ппӕтыл дӕр фидауы гуымир ныхӕстӕ. Чи фӕнды дӕр ӕй загътаид. Ага, Ирӕ, нӕ зонын. Диана, ис ма дын ӕххуысы фадат, фӕлӕ нӕ бон дын бӕлвырдӕй зӕгъын нӕу, фарсттӕм зындӕр фӕкӕсдзӕн. Кӕс-ма, Юра. Хъусын дӕм. Ацы фарст, нӕ, мӕнӕн хъуыды кӕнын дӕр мӕ нӕ фӕнды, раст ӕнӕ куы зӕгъон, уӕд. Уый тыххӕй ма йӕ ӕз дӕр ӕмӕ ды дӕр зонӕм, махӕн нӕ дӕсниад куыд зын у, уый, цас фыдӕбоныл кӕм алчидӕр йӕ бынаты. Ӕз йӕуыл хъуыды дӕр нӕ кӕндзӕн, ӕмӕ кӕд гӕнӕн уыд мын ӕй фӕивут, уӕддӕр мӕ хабар бамбӕрстон. Уый фӕстӕ дын ӕй, уый фӕстӕ дын ӕй зӕгъдзыстӕм уӕддӕр. Афтӕ мӕ бон зӕгъын, уый ӕвӕццӕгӕн иста Аллегрова уыдзӕн, фӕлӕ йыл нӕ хъуыды кӕндзыстӕм, фарст баивдзыстӕм ӕмӕ дарддӕр. Диана, ома фарст ивӕм, нӕ? Фӕлӕ дӕу фӕстӕ уӕддӕр бафӕрсдзынӕн, дӕ зӕрдӕ дзы кӕм ӕхсайдта, зӕгъгӕ, уымӕй. Режиссертӕ уӕ хорзӕхӕй баивӕм ма уӕдӕ Сӕлбиты Дианӕйы фарст ӕндӕрыл. Газет «Мусальман» ныртӕккӕ дӕр ма цӕуы къухфыстӕй. Кӕцы бӕстӕйы? Монголийы, Афганистаны, Индийы ӕви Ираны? Къухфыстӕй нӕм? О. Афтӕ дӕр ма бакастӕн, Диана, ӕмӕ мыхуыргонд дӕр никуы уыди. Куы райдыдта цӕуын, уӕдӕй фӕстӕмӕ цӕуы къухфыстӕй. Ириан бамбарын хъӕуы, цӕмӕй фыссынц къухӕй, уый. Афтӕ сӕм хорз кӕй кӕсы, ӕмӕ ома мӕнӕ... Ахӕм фӕтк ын ныффидар, ӕмӕ сӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ мыхуыр кӕной. Ахӕм фӕтк ын и, нӕ? Уӕд хъуамӕ кӕмдӕр фӕтк ӕрывӕрдтаиккой. Уый та Монголийы, Индийы уӕддӕр мусульман цыгана Ираны кӕнӕ Афганистаны. Ӕвӕццӕгӕн Ираны афтӕ сыл куы хъуыды кӕнӕм, уӕд Ираны тынгдӕр сӕ цӕст дарынц динмӕ ӕмӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ Ираны Иран мӕм хӕстӕгдӕр кӕсы, нӕ зонын цӕмӕй. Чи зон та нӕ Индийы та Индийы та ис. Диана, ӕппынӕдзух мын мӕ цӕстмӕ куы дардтай, ӕртӕккӕ дам ӕз уыдоныл хъуыды кӕндзынӕн, уый фӕстӕ та дам ӕндӕр цыдӕр разындзӕн. Ир кӕд динимӕ баст у, уӕд уый иу хабар у. Кӕд нӕу, уӕд та цы уый бӕрӕг кӕд нӕу, уӕд нӕ зонын. Ир Монголийы газеттӕ. Чи зоны дзы, куыд мыхуыры фӕрӕз, афтӕмӕй нӕ цӕуы, фӕлӕ йӕ ирон сӕ бон уыдаид къухӕй фыссын. Уый тыххӕй ма йӕ кӕм мыхуыр кодтаиккой, уый сын нӕ уыди. Инди размӕцыддӕр у уыцы фарста. Афганистан, та Афганистанмӕ Монголийы ӕхсӕн хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзарын. Цы дын зӕгъон, Юра, хер къухӕй фыст ахӕм фӕтк ӕрвӕрдтой. Давай Иран. Иран? Мага. Ирмаш дызӕрдыг кодтай, федтай. Ома давай та Монголи. Монголи? О. Афтӕ куы ахъуыды кӕнай, уӕд Ираны газеттӕ цӕуын райдыдтой раджы, цӕмӕй хъуамӕ къухӕй фыстаиккой. Фӕлӕ-иу раздӕр, зӕгъӕм, мӕнӕ Хъуыран дӕр къухӕй ныффыстой. Ер кӕдӕй ермӕ цӕуы, цӕуы, нӕ зонын. Уӕд Иран. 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 Руслан, ацы чызджы лӕвар хъӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ. Гӕнӕн нӕй. Дӕ кӕронбӕттӕн дзуапп. Иран уӕд. Цыфӕнды куы ауыддӕр нӕм хӕрамӕй нӕ ацӕудзынӕ. Но, азтӕ дзурыс. Иран. Цӕмӕ уым хӕрам кӕнын? Но, Иран. Цы нӕ зонӕм, уый нӕ зонӕм. Куыд зӕгъай, афтӕ, Диана. Цавӕнды. Сӕлбиты Диана загъта, Иран, уый уыд нӕ абоны фембӕлды кӕронбӕттӕн фарст. Ӕмӕ йӕ базонӕм, раст уыд ӕви нӕ, гъе уый. Стӕй нӕ лӕвары хъысмӕт дӕр абон сбӕрӕг уыдзӕн. Афтӕ Цыма сбӕрӕг и, афтӕ мӕм кӕсы. Хорз. Цымӕ цавӕр рухс ссудздзӕни нӕ студийы? Афганистанна? Барстонӕй. Э, Диана. Монголи Иран нӕу. Фӕлӕ Тунис дын дӕ зӕрдыл дзӕгъӕлы ӕмӕ хуымӕтӕджы не рлӕууын кодтон. У Инди. Индийы цӕуы. Хӕрзчысыл цавӕрдӕр адӕмыхатт дзы цӕры, ӕмӕ уыдон сӕ газет уадзынц. Ӕмӕ дзы бирӕ къухфыстӕй. О, уым дӕр сты. Сты уым дӕр. Фӕлӕ, Диана, лӕвары хицау абон ды сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн нӕ лӕвар. Уӕртӕ уыныс ӕмӕ дын ӕй ратдзыстӕм, куыд ӕмбӕлы ӕмӕ нын Русланмӕ куы бацамыдтай. Русланы фӕстӕ. Русланы мын ӕрвитыс. Хорз. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Абон та хъазт афтӕ дӕр вӕййы, Диана. Юра, абон хъуамӕ куыд уа, афтӕ рауади. Нӕлгоймаг ӕмӕ сылгоймаг кӕмфӕнды куы ерыс кӕной, уӕддӕр сылгоймагмӕ хъуамӕ уыйбӕрц зонд ӕмӕ тых разына, цӕмӕй нӕлгоймаг уӕлахиздзау уа. Ӕмӕ ӕгайтма абон уый дӕр бантысыди мӕ Руслан уӕлахиздзау. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ рауади хъысмӕт, зӕгъгӕ. Фӕлӕ Диана, фӕстӕмӕ уыцы фарстмӕ куы раздӕхӕм, зӕгъгӕ, мӕнӕ журналюгӕ чи рхъуыды кодта, уӕд дӕ зӕрдӕ кӕм ӕхсайдта? Кӕс-ма, Ерызам афтӕ хъуыды кӕн, уӕддӕр ӕз сылгоймагыл мӕ зӕрдӕ тынгдӕр дарын ӕмӕ мӕ уырны, сылгоймаг ахӕм фыдын ныхӕстӕ нӕ зӕгъдзӕн, уый. Ӕмӕ йе сылгоймӕгты куы айсӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, Баззадысты ма дзы Градский ӕмӕ Агутин, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн Градский уый тыххӕй ӕмӕ йӕхимӕ фылдӕр бартӕ дӕр-иу райста, стӕй йын уыди ахӕм гӕнӕнтӕ ӕмӕ ӕнӕрхъуыды ныхас дӕр зӕгъа, мӕнмӕ гӕсгӕ Градский. Диана, Градский, зӕгъгӕ, куы загътаис, уӕд мӕн ам ссыгъдаид сырх нӕ, фӕлӕ ӕндӕр хуыз. Градский. Градский уыди. Фӕлӕ ӕз нӕ зӕнвӕццӕгӕн абон ӕндӕр цавӕрдӕр фӕндаг Абон мӕ уыйбӕрц тых ӕмӕ зонд разынд, цӕмӕй уӕлахиздзау ном ахӕсса ардыгӕй Руслан. Уый раст уыдзӕни. Уый алырдыгӕй дӕр раст уыдзӕни. Ӕмӕ уын бузныг. Бузныг, ӕрбацыдыстут абон уый тыххӕй. Руслан, абон ды дӕ уӕлахиздзау, дӕ дарддӕры хъысмӕт цы уыдзӕн, уый дын йӕ рӕстӕгыл хъусын кӕндзыстӕм. Стыр бузныг, Диана, стыр бузныг, фӕрнӕйдзаг ут. Уӕддӕр мын мӕ зӕрдӕ афтӕ, уӕддӕр мын мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, ӕмӕ бирӕ цыдӕр ног хабӕрттӕ базыдтат уӕхицӕн. Тынг бирӕ. Дӕндӕгты хабарӕй дӕр ӕмӕ мыхуырмӕ цы хауы, уыдонӕй дӕр. Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъуыдыйаг у. Бузныг. Айзӕры хатдзӕгтӕ сбӕрӕг сты. Дарддӕр цы, уымӕн дӕр йӕ афон ӕрхӕццӕ уыдзӕн. Ӕмӕ та уӕм ногӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ацы студийы. Куыд зӕгъат, афтӕ.